Fungkaham ang company principal hebol koloi kini kisa laibo ma phaika tamni himba chini o admission no teyoi kisi sa kok sana nang mani bagai ang o tupra hasteni lukurok no saman nayo taklai sing khumpo academy o KG1 tai class 1 simena admission nanai abobo lottery ni bisingtei angkai sing emne notice book khaika sing tabo plain paper eba ke sada kagoso tai serai ni birth certificate xerox rikhang angkai sing tabo application receipt khlai tongo tai KG1 by class 1 no kare sing taklai kuno class admission khlaiglak sing abo committee bu salaika tai sini TTAD sini authority by bu salaika tami himba belai keno kesep jat sini student kabang bang mani bagai seman ni mote sini oro prai 3000 high students tongo KG1 ni sini class 12 jara amun bagai jaga kerika tai belai keno over crowded ongi tongkha an bagai sing nanan musuk phana sing naimia sing saimano kabang ma keri borok rok bot teong nani musung jago haipano sing taklai jura tei sing nai mangra lia khali engkai khali ni sing wan sogana amuni bagai yang saklen nayo lukurok no norok please hachalo tongnai rok form nanani ba admission nanani ni ta phaidi KG1 tai class 1 ni bagai hingga norok phaimano o mas ni 27 tarik jora sing application receive phainai nangkhangka o mas tal sapana sing nawana hangkai lottery kai sing baskang masa sing khlainai o kokna sanani bagai yang laibo ma phaika hambai joto no khulumka